Somi pano pa Malawi watu. I'm at the point in life, if you understand me or not, just understand me or not, me, I'm okay. And if you think I'm wrong or not, long as it's what I want, me, I'm okay. Who are you to judge me next? Chibakara chaka chiri chose chibakatu kondorera nditu masewero osiyana siyana amene wina aliyense ata nawo kuchita nditu kusewera kwanza tu amene ali ndi maulumali osiyana siyana nawonso ali ndi gawo lalikulu ali kutekera nawonso kutenga nawo masewero onse wina aliyense walungalunga angathe kuchita etu ndi uche basketball zato ndicho amene ali ndi ulumali amathaso kusewera nditu mabwalo osiyana siyana tetu kunena kuti chaka ndi chaka mwezi wa Septemba lero pa 30 tikukumbukira nditu kondwerera kutenga nawo gawo pa masewero osiyana siyana amene amachitika nditu dziko muno la Malawi. Tiyeni nditu chiulendo cha undawala ichi tikupita pa Planta Youth Center pamene nditu chikukhandwe chathu chikakhale chikuchitikira nditu nditabwerani inu amayi tabwerani inu abambo anyamata ndi asungwana tidzasangalala moto. Cheza bambo sure sorry for who won't be my water sorry. I'm only I want to teach you. You're going to give you
Cheza baba. Cheza baba. Zilibwinaji. Zilibwino. Hii msumu ya kabu. Zilibwino. Raita. Cheza baba. That's a good play. masewero pakati panthu olumala asatengedwe chinthu chongotaitsa nthawi chabe ayi koma chinthu chobweretsa chuma pa umoyo wa munthu olumala. Kotero kuyambira pano kupita mtsogolo ife ma athletes, ife aphunzitsi, makochi komanso makolo ndinso komiti ya Malawi Paralympic Committee tiye tichitenge chinthu chakuti ife tikupititsa patsogolo chitukuko cha dziko la Malawi komanso tikupititsa patsogolo ufulu wa munthu olumala. Mapulogalamu anu amene Malawi Paralympic Committee mumachita mumaona ngati mukungochita za masewero zokha koma mukuyiwala kunena kuti anthu ali kuzindikira anthu ena olo ana zopisana m'maderamu madera ena sidatha chifukwa cha ntchito imene mumachita. Ngati bunge la makoha tikuyamika ntchito imeneyi komanso kwakukulu tikupempha nthambi zina za boma muzochitika zake tiphatikizepo ntchito za masewero chifukwa sitingamakamba ntchito ya chitukuko popanda masewero. Tikupemphanso makampani omwe si aboma kaya mabanki, makampani osiyanasiyana komanso anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana kuti atengepo mbali pochita support kapena kuti pothandizira ntchito za Malawi Paralympic Committee. Mabadera ntchito imene mwagwira Malawi National Council of Sports popereka thandizo la ndalama kuti ntchito imene igwirike ku Sports Council. Ndife oyamika ngati bunge la makoha chifukwa ntchito imene mukuchita ndi mandate ya bunge la makoha. Bunge la makoha limayenera kuyang'ana nkhani zosiyanasiyana za umoyo wa munthu olumala. Pamene bunge la
sports council lukukangalikanso kuonetsetsa kuti Malawi Paralympic Committee ntchito zake zitioneka ndi zimene zikuchitika. Ife tikuthokoza kwambiri. Komanso kuma athletes uko timvani pano tikakhala kuti sikukuchita bwino a sports council ndalamaso saperekaso. Tikumvetsesana kumeneko, tikumvana a sports council ali ndi ma sports associations kapena kuti mabungwe azamasewero unaokwanira 44 ngasiku kunama choncho madama mabungwe 44 akotokuza ndi kudena chaka chino sana apatse ndalama waone kwacha inuyo chifukwa chikunakupatsira ndalama ati sikuti muchitenge kuti ndino madolo ndikukhala pasi ayi tiyeni tipitirire pamene pasipere tachita sija kumvetsetsa amene ndikubweretsaja tipitirire pamenepo chifukwa tikapitira pamenepo ndikumapanga zinthu zooneka tikapita kumipikisano imene mwachitsanzo pamene tikupita ku ma Paralympic Games ku France 2024 koma kudzera ku sports council afuna kuonetsetsanso kuti kodi tikuchitika zotani zikuyenda bwanji kumeneko kotero tikapita na mathandizo. Ndinenenso pano kuti mukadzaona mabungwe ena amene ali pansi pa sports council akungoliralira kudandaula makobidi mudzaone zochita zawo ambiri pamene adabweretsako Malawi ndipaka mangoliralira. Ifeyo tiyeni tionetsetse kuti ndinaona ena amene amanjoyera kunjako povina paja ena pakana mavina mmakalimoto kuvina mmakalimoto kuja ena ndikusangalala kuna kuti iziso zimachitika nanga kuti abwere kuti adionere basketball apapo aziso atu kwambiri. Chimene tikufuna nchakuti muzochitika zathu natinso ma athletes kumadera kumene timakhala tatiyeni tiwasonyezeso anthu mmachitochito athu tikhale anthu achitsanzo tiwuzekonso ena tizikhalanso alaliki okhudza nkhani ya ulumali ndi ufulu wachibadwidwe. Tili modzi munthu wolumala sikuti akufuna charity sakufuna kupemphetsa ayi munthu wolumala akufuna ufulu wake ulemekezedwe. Kotero ife ngati ma athletes ife ngati aphunzitsi ife ngati makochi tikakhala kumaderako tiyeni tithandize kudziwitsa ena za ufulu wa munthu wolumala muzochitika za chitukuko chonse komanso za ufulu wa munthu wolumala mu nkhani ya masewero. Ndithokozenso anzathu a unduna wa zamaphunziro potilola kuti aphunzitsi komanso ana tikhale nawo limodzi ndi chinthu cha mtengo wapatali. Komanso popitirira apo ndikupempha tonse adindo onse kumadera konse kumene tikukhala maofesi osiyanasiyana kuti tigwirane manja makamaka poonetsetsa kuti kusamudetsa ufulu wa anthu olumala kumene kumakhalapo pakati pa anthu ena kutheretu. Anthu ena satha kumvetsa kuti munthu wolumala sakufuna kuti achitidwe chisoni ayi kapena achitidwe chifundo munthu wolumala safuna zimenezo. Timafuna zimenezo ngati sitifuna zimenezo. Munthu wolumala amafuna ufulu wake kandi kumasewero kandi nkhani yovota kandi nkhani ya maphunziro kandi nkhani ya chitetezo kandi nkhani ya chilungamo. Munthu wolumala amafuna kuti zonsezi naye azidyerere monga mmene constitution ya Malawi imanenera pa nkhani ya ufulu wa chibadwidwe. Okay, so for the purpose of the interview, you first of all introduce yourself, your name, your position. My name is George Chosiwa, the Executive Director for the Malawi Council for the Handicapped Makoka. Okay, we heard in your speech you made mention of the importance of parents and guardians to encourage their disabled children to take part in activities involving sports. Would you elaborate? Well, the observance of the Paralympic month is an important opportunity for the society and the Malawi nation at large to realize the rights of persons with disabilities in the sports sphere, particularly considering the fact that sports development is an important tool
when it comes to enhancing the inclusion of persons with disabilities in the development process, and therefore it is imperative that various duty bearers and actors such as parents, teachers and other community level duty bearers should actually be proactive in enhancing the inclusion of persons with disabilities in various sporting disciplines. When you look at the family, when you look at education, these are primary agents of socialization, and therefore when we talk about genuine and meaningful inclusion of persons with disabilities in the society and the larger development process, we need to start with the basics. Where are we in as far as sports is concerned? And this is where parents, teachers, traditional leaders, and of course the other community level duty bearers should actually be very proactive, very influential to promote the change in as far as how we view persons with disabilities is concerned. And you also made mention of the achievements which the Paralympic athletes get when they go outside Malawi. Would you also elaborate? For a long time, athletes with disabilities in the country have been neglected in terms of financing, in terms of various technical and material supports. But we've seen lately that the athletes under the Malawi Paralympic Committee have done amazingly and awesomely when they participate in international and regional sports competitions. We've seen them bringing medals, silver, gold, and bronze, and surely this is actually putting Malawi on the map in as far as issues pertaining to sports are concerned. And therefore we are calling upon various actors like the private sector, non-state actors, various government ministries, departments and agencies to include aspects of sports and disability inclusion in various undertakings, because we cannot talk about realizing the strategic goals under the Malawi 2063 without talking about disability and sports as a tool for realizing social development. And it's therefore important that we need to consider this particular aspect. Even under enabler number 5 under the Malawi 2063, disability and sports is actually mentioned as a very important vehicle towards realizing social development of persons with disabilities in Malawi. Okay, mjiji wote tunafuna lilaziwa mene mayangu hapo na follow za kufunikira kwa kuti adindo makolo maso mwina amene mayanganira amene ali ndu malazi alikisa masewe mwina mutafotokoza. Poyamba penipeni mwezi umene tikuyang'ana za masewero a anthu olumala ndi mwezi ofunikira kwambiri makamaka powunikiranso kuti tikuchita motani ngati dziko pamene tikukamba za ufulu wa anthu olumala makamaka m'masewero, pozimbikiranso kunena kuti masewero ndi chida chachikulu chopititsa patsogolo chitukuko makamaka kwa anthu onse. Koma kwakukulukulu tizamepo pa nkhani ya masewero a anthu olumala, nkofunikira kwambiri kunena kuti tikambe za udindo umene adindo siyana monga makolo, aphunzitsi ku sukulu, mafumu, komanso anthu ena onse amene ndi maudindo m'maofesi aboma kapena maofesi omwe sali aboma, kuti kodi akuyenera kuchitapo zotani. Ali ndi udindo waukulu popititsa patsogolo masewero a ana olumala kudzera mwachitsanzo mu ndondomeko, komanso poyikapo makobidi kuti zinthu zimene zichitike. Komanso tikakamba kumudziko, makolo, mafumu, aphunzitsi ali ndi udindo waukulu powalimbikitsa anawo kuti atenge nawo mbali pa masewero osiyana-siyana amene akuchitika ku midziko osati ku masukulu kokha. Kotero ndi chinthu chofunikira kwambiri kunena kuti tidzichikamba chifukwa ndi chinthu chimene chili m'malamulo a dziko lino, chimenenso chili m'malamulo ndi migwirizano yosiyana-siyana ya mayiko onse a dziko lapansi pa nkhani ya ufulu wa anthu olumala. Komanso masewero ndi chinthu chimene boma lidazamaso kwambiri pamene tikukamba za ndondomeko ya chitukuko ya Malawi 2063. Okay, so for the purpose of the interview, introduce yourself and position. I'm Joseph Galanje, Vice President for the Malawi Paralympic Committee. We would like you to explain about the month, the activities you were. Yeah, this is Paralympic month, where Region 5 countries agreed that every September they should be conducting Paralympic month.
And in Malawi, I've had several activities. Like the first was to launch on 8th in Lilongwe, and thereafter on 15th we were in Zomba, where different sporting activities took place. And then on 22nd we were in Kasungu, as well as on 25th we were in Rumpi, where all activities were done. Today we are concluding by this walk so that everyone should be aware that persons with disabilities can take part in different sporting activities. And our theme is leaving no one behind. So what was the main message in all this? The message was that persons with disability are able to take part in different sporting activities. What is required to give them a chance to do so. And recently, the athletes have been involved in so many sporting activities. Would you explain the achievements? Yeah, the achievement has been overwhelming. For example, you remember in December we had the Region 5 games in Lilongwe, where we scooped almost 7 awards, which included gold. So it's an achievement, and not only that, we have qualified for the Paris 2024 games next year. And perhaps if there are any other challenges and if you wish for other interventions? Yes, the challenges are there. The first is that inadequate funding, and the second is that we are having maybe infrastructure which are not conducive for persons with disabilities. That's why we are asking the corporate world to assist us with finances so that we need those challenges to be done. Ina mchicho timafuna mutafuta kuzasoza mwezi wa Septemba umene mwanenzojitira zosiyana-siyana. Yeah, ndifosanga Paralympic kuti nandi zochitika zosiyana-siyana mwezi wa Septemba, chifukwa na kuti maiko 10 mu Africa muno tinagwirizana kuti mwezi umenewu tizikondolera masewera osiyana-siyana amene anthu alumali amapanga. Ndiye tapanga madera osiyana-siyana. Lero timamalizisa kukhala ndi mpiko oko imeneyi imene tifuna kuti pa zochitika za masewera olumala asasibe mbuyo na Yesu atenge nawo mbali. Mwina muzochitika zonse zotenga wanu waukulu mnanyamula unaloli? Utenga waukulu ndionena kuti mntu amene ali ndi ulumali timpase mwayi, chifukwa ina kuti ndi kuthekera kopanga masewera osiyana-siyana. Ndipo taonako amene atenga nawo mbali ena achita bwino apita pasogolo chifukwa cha masewera amenewo. Ndiye tifuna kuti anthu awalolo amene ali ndi ulumali komanso ene aka ulumali achimve kuti ndiothekera kuti apange masewera. Ndemwina mwakambakonso makamaka kumbali ya zipangizo zofunikira sindizoti ngati anthu aulumali mavuto amene amakumana nawo makamaka kumbali ya zipangizo kuti azigwisa ntchito pa masewero awo ni mavuto otani, ma challenges otani, ndipo angathandizike motani? Zikomo kwambiri. Ife ndi ma sports code 4 amene tikulimbikisa kwambiri. Iyo yambirira ndi wheelchair basketball. Kugula wheelchair basketball imene wheelchair imene yoyenerera wheelchair race ndi ndalama zambiri. Kote kuti ambiri zimavuta kuti akhale ndi wheelchair yoyenerera kuti azipangira masewera. Tiso ndi para athletics kumene ndikuthamanga. Timafuna ndithu athamange pa ground yabwino. Ncholinga kuti ena makhala ali ndi vuto lamaso kuti no athamange malo sali bwino sizingakhale bwino. Tiso ndi sitting volleyball imene timafunika ndithu mipira yabwino, manets abwino, komanso ndi powerlifting imene timafunika mabenchi, maweights abwino, ncholinga chona kuti azipanga masewera osiyana-siyana. Zimene timasokera. Yamina mutafuna thandizo, mungafuna thandizo lotani? Ife tafuna thandizo khala njira ziwiri. Kutipasa zipangizo zimene tifunazo kapena ndalama tikoza kusangalala. Thokoza.